Phumlingmai mathiutu Khrista zan gasu chudao khai-e. Aliu aruang tamibo chahiu 6 suang kengkhang mide. Aruang lan raleng jengsu agunjiu bamkhe, khatdi kakheng thiujiu bamkhe. Aruang lungmakjiu bam tadi paky paky gasu Tingwang tu kahumjiu kabamboga, Tingwang aliu kikhun tu thoikhaijiu bambo-e. Aliutu thoikhai raleng jengsu, aliu kikhun ga tatien thiukhai raleng jengsu, Tingwang pawan pikhaijiu bambo-e kachiubo se aliu lukhai khe. Siniu aliu aruang lungmakjiu bam tadi, aliu kikhun gasu Tingwang tu kahumjiu kabam haise maning malam mitu khe. Ephesa mai khuga Paul niu raokhaibo chamlen haise padon thiujiu phuikhang maga thainai padum 3 gu paren 14 gasu 21 haise phuikhe. Kenkhe, 14, sijengniu aliu piu masuangga I khudung kiu-e, 15, tinggen ga khatdi kadihga bambo kikhun hina zan pakhugasu wangbo-e. 16, delosai pagu paken kadibo gu lung kawibo saisuijiu Hiupuina siniu naliu lungtanjiu chaplura pumtan pikhai raleng-e. 17, sichiujiu malumbo pen gasu naliu lungga Khrista lungkhai lura khatdi lungsabo gase naliu menja matipjiu thiukhai lura-e. 18, sichiujiu masanmaidungdi jaojiu naliu mathiu padiat, pathen, pakot khatdi pasuk silu raleng-e. 19, chiulujiu tasi suang kiubo Khrista gu lungsabo naliuniu silujiu Tingwang gu tathuibo lunlung siniu naliu lungga pi phuikhai raleng-e. 20, aliuniu maningbo khatdi khengbo suang kiujiu pagu pumtan niu kam ngam lubuibo piu, aliu khuga tatien thiubambo pumtan saisuijiu 21 kiu, wanglanbo chakin hinaga phumling khatdi Khrista Jesu ga pakendibo tingtheng tingtheng thiu milo. Amen. Masanbo ladkeng kenpadboga thiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo. Kenpad mibo Bible bam haise phuira leng jeng gasu pumtan leng khengbo chiubo ladbam ga aliu makhiam khe. Dinlujiu, dinlanlan bambo kumjiu Ephesa mai hai pakhang nia thiujiu nzanpadboga padum 1 gasu 3 hai pakha karaibo thiujiu, nthaibo Bible bam hainiu kanambo thiu bamme. Sigasu dinmibo kumjiu padum 1 ganiu 3 hai charakyga kahum aruangbo jaiga raokhai bamme chiubose, thuonbo, kakheng thiubo, khatdi katikhaibo loide, tuhoira kanambo rathoi thoijiu bamme. Haisiniu kakheng thiulo niabo-e haibo chamleng ga. Padum 1 ga silura Paul niu kheng-e, tuhoi silubo gu, siluboga matipjiu chaplura pumtan leng khengjiu bamme. Padum 3 gu paren 1 ga sukhai mibose tuhoi sulanjiu bamme, tuhoi dinkhang lanjiu bamme. Paul gu kanambo rathoi ga, kanambo rathoi haise ndelo chiujiu kadunboga dinsai, Hiupuina ga pumtan pikhaijiu, Tingwang gu tathuibo lunlung siniu aliu lungga pi phuikhaira chiubo si. Sijengniu 14 gase Iniu khudung kiu-e. Aliu Liangkhon ga raokhai bambo sai kheng-e chiubo si-e. Parambara, chiudi wi, karaiga raokhaijiu kabambo ladkeng sira khudung kiu-e kachiubo ladkeng si-e. Paul niu khudung kiu-e, Iniu kheng thiu-e. Delenglo, chiujiu 16 gase raokhaijiu bamme. 15 se tudi wanglan khe. Delenglo, Hiupuina siniu paren 16 ga, naliu lungtanjiu chaplura pumtan pikhai lura leng-e, pumtan pikhai raleng-e chiu-e. Mipum leng khengbo makge, karaibo rathoi gadi, haigadi kadihpiri gu jugeng leng, kadihpiri gu pumtan leng, kadihpiri gu pawan leng wadi khengbo ha-e. Dinmibo kumjiu padum 1 ga Hiupuina gu ningting pikhai raleng kheng-e, tuhoi Hiupuina gu pumtan pikhai raleng khengjiu bamme. Kadihpiri gu mipum gu pumtan ra mai hina leng pikhaijiu bambo-e. Paleng paleng, papum papumta akhi sijiu lungra bammibo-e. Chiusi saksijiu lungra bammibo-e. Mipum haisira takum saisuijiu tadwangjiu loikhai mirabo-e. Ringthengmai niu takum kai lungtangjiu bamme. Chamai kakeng thiujiu chamai ringting thiujiu takum 708 lungkhaibo haisiniu chamai ringting thiujiu bamme. Takum 708 lungkhai misai chamai haise katingmai tanpao tanpe kathiubo ringting mide chiubo pariak chak haijiu di bamme. Sigasu chamai ringtingga tien karabo di tien tang rui tangbo ringting di thiu mibo-e. Chiudi hiupuina gu ringting haisira Khrista tu lukhaibo gasu wangbo-e. Khrista niu Khrista tu lukhai lubo, malumkhai lubo ringting gasu wangbo-e. Chiujiu mipum gu ringting haisira pakak khatleng ronna-e. Hiupuina gu ringting haisira tingtheng leng-e. Mipum gu ringting lamga, khatdi kadihpiri gu ringting lam hiupuina gu ringting ga, 2bo Corinthmai 4 gu 16 ga haichiu raokhai-e. Aliu gu kadih pum hai hawangjiu bamdi, aliu gu hiupuina pumra nai machangna sanbibijiu bamme chiu-e. Hiuna ringting haisira tingtheng leng-e. Tingtheng chariubo maksai tingtheng amanbo ma naikhat wakhatra aliu daosan jingra bammibo-e. Tingtheng chariubo ma, tingtheng amanbo ma aliu maren silakge, khatra aliu daosan jingra bammibo-e. Tingtheng karingbo daojiu tingtheng amanbo tu mai hina luni-e. Chiudi sibo npui tadra tad ngam lakjiu bamme. Kasiamaidung kangra kawibo tingtheng karingbo tu sijiu bamme. Chiudi tadni makbo di bamme. Sibo tingtheng karingbo daojiu tingtheng amanbo maksai tingtheng jeng amanjiu lungra tuhoi aliu kadinra mibo-e. 2bo Corinthmai 5 gu 4 ga chiu raokhaijiu bamme. Haibo kadih gu mathen kyga aliu bambo tingga, aliu chunsajiu kamarung bamme. Aliu kadih pum haitu kam maha mira aliuniu masenbo makge. Chiudi aliu pum maha mirabo situ pi lunli khaijiu tinggen pum thiulura situ aliuniu machunbo-e. Sileng tuhoi Paul niu Ephesa maileng kakheng thiukhaijiu bambo-e. Sise, sibo rathoi, Paul gu rathoi se aliuleng di-e. Haise aliugu rathoi di thiura-e. Paul niu khengbo si ronna makjiu aliu di sichiujiu Paul gu rathoi, Paul niu khengbo kumjiu khengra-e. Hiupuina siniu naliu lungtanjiu chaplura, pumtan pikhaira leng chiujiu Khrista ga, Khrista aliu lungga lukhai lungkhaibo pageng bamme. Khrista khugasu haibo pumtan haise wangbo-e. 17 ga, sichiujiu malumbo pen gasu naliu lungga Khrista lungkhai lura chiubo-e. Khrista lungkhaibo gasu, Khrista tu malumbo gasu, malumkhaibo gasu haibo pumtan haise wangbo-e. Pumtan wang makhaga, Khrista aliu lungga wangkhai ra-e. Madukhaibo 3 gu 20 ga chiu raokhaijiu bamme, phuilo, Iniu kamun ga chaplujiu akham maganjiu bamme. Maikhat kumboniu akhuan chiulujiu akham lekhai sai, Iniu kalunglam ngulujiu patu maluang thiune. Paniu atu maluang thiune. Nangniu Iniu nalung alung lekhai maksai pa ngut silakbo-e. Paul tu kumjiu tatien thiubo sira mai kakyga pangpang kamkhai lan kung-e. Kamkhai lan lakge chiubo makge, chiudi kamkhai lanbo ngao makge. Kamkhai agun chiudi bamkhe chiudi, kamkhai lanra khuan bam mibo gasu aliu rijiu mikhe di sui-e. Siniu tuhoi aliu mai hinatu lungga ngut khaira kham maganjiu bambo-e. Haiga aliu sisuibo bamme, wa kalungbo nai kamchangbo ringtingga sisuibo aliu suibo bamme. Delosai aliu maikyga tadboga rengmun gasu akhon lenjiu, kham mangut lujiu kham maganjiu, mai bamma chiujiu akhon lenjiu ngutbo-e. Kaluang lam lungbam maidung kangniu, manam karoi maidung kang, chiumaksai chalu mengjiu, makiajiu, arua kasamjiu, akhon lenjiu tadle. Sisidi, sikumbose aliu nai kamachang gu ringtingga tadi ali raleng pageng bambo-e. Haiga Khrista niu aliu lungga wangjiu lungkhai raleng jeng gasu kham maganjiu bamme. Naliu lekhai sai pa ngutkhai raleng khonjiu bamme. Naky se dekum bamlo. Thainai nakyga mai khat kumbo theng kadimai wangkhaine chiusai nang dechiu kadi lanlo. Achiu maksai bungjiu nakyga mai theng kadimai wangsai nang dechiu sulo. Naky se kadien khai bamma. Nang mangam lakge chiu ma. Achiu makjiu aya kyra, as nang di, taniabo don jeng gasu, kadien makbo don jeng gasu, nang dejiu kha mangam lubuibo bamma. Hiupuina gu ringtingga, tu dinjiu. Nai kamachang karingbo tarase, nakymai tiu bamma. Nai kamachang karingbo duise, nakymai sak bamma. Nakyga chunchang makbo ga kawi thiukhaira Jesu leng pabam bamma. Chiu maksai naringting gu katam tambo khaiga pabam leng kadien khaibo bamma. Chiu makjiu, akymaira lung kawibo-e, aky khen thiulubo-e. Akymaira kasibo mai-e, Tingwang gu, Jesu gu ningting, Jesu niu aliu leng manang khaira, aky leng manang khaira pageng ha-e chiu ma. Jesu niu aliu khuga ngukhaine kathiu bam maisai. Lungwibo, lungsabo lad makge, sibo, simakbo lad makge. Aliu mai hina leng-e. Debo khaiga, Jesu wangjiu mathak khaira pabam taliu khai bamlo nakyga. Sigasu nangniu wakhat lamga, nachun chiu tamibo, agi-manai ngamlakbo bamma. Sileng Paul kakheng thiujiu bambo. Jesu wangjiu kawi thiu khaira, Jesu wangjiu agi-manai khaira, Jesu wangjiu chalungsabose pibam khaira Paul niu kakheng thiujiu bambo. Jesu wangjiu nalung gu, naky se, naky gase wang lungkhaira, wang paky thiukhaira, Jesu niu kham maganjiu bambo-e, Paul niu kakheng thiukhaijiu. Haise, nakhat wang riu khaira leng makge, nakhat taky wang khaira leng makge, chiudi tingtheng leng paky thiukhaira leng-e, sangriuky, kiriuky thiukhaira leng tu makge, chiudi paky wangjiu thiukhaira leng, kikhun pao thiukhaira leng jeng gasuniu Paul niu kakheng thiukhaijiu bambo-e. Pagu chalungsabo gase, aliu menjang matipjiu thiukhai lura leng. Pamakga wangjiu, tatu beng khaibo si makjiu, tasing beng khaibo si makjiu, kadihkhun ruang kiulujiu somkhai lura leng. Chiujiu Paul niu aliu malumbo ringtingse kadihkhun ga ruang kiulujiu som matip khaijiu, somkhai bambo, thiukhaibo ky kumjiu malai lan makbo ky thiulu raleng. Paul niu kakheng thiujiu bam. Chiuwasai, aliu malum gu ringtingga, hiupuina gu ringtingga tadi, hiupuina gu malum gu tinghai tingriu wangjiu bam tadi, kahiam kakaningbo niu aliutu wangjiu tun kanukjiu bam tadi, aliu malai lan mak raleng. Pawangdi ga wang makha thennaga, Jesu Khrista niu aliutu luraleng, wanglan mak thennaga malai mak raleng, Paul niu aliu gu malum gu pumtan leng jeng gasuniu kakheng thiukhaijiu bam-e. Haisi dinlujiu dunlanbo, kadihpiri gu mipum gu pumtan leng makge, kadihpiri gu lungwibo leng makge, chiudi hiuna gu pumtan tingtheng karingbo leng-e. Chiusai Khrista tu nang dechiu katang malum bamlo. Khrista tu nang chalungsabose dechiu katang bamlo. Nang Christian mai thiujiu Khrista nanai kakga dekum bamlo. Khrista nanai dechiu tancham bamlo. 18ga, sichiujiu masan maidung di jaojiu, Christian maidung, kakiky maidung di jaojiu, naliu mathiu padian, pathen, pakuat khatdi pasu silu raleng-e. Mainiu sitang makbo aliuniu silura Paul niu kakheng thiukhaijiu bamme. Tingwang tu simak maidung, tasing tatu tu kahumjiu kabam maidung, wameng tu kahumjiu bam maidung, chiumaksai Tingwang ha-e chiujiu kabam maidung khang niu si kamakbose silu raleng, Christian maidung khang niu silu raleng jeng gasu Paul niu kakheng thiujiu bambo-e. Sisi degu-lo, Tingwang gu lungsabo gu padi dibose dechiu dilo kachiubose silu raleng kakheng thiukhaijiu bambo-e. Khangkhat leng ronna makge, kikhun khat, kipiu khat, nam khat leng ronna makge. Aliu Liangmai nam hina leng tingpi lam khangjiu chakha, remta, mawinuang bamme, tingrun lam kiujiu, namti ram bamme, ningjam khenlong, niam ningpam lan thiu makjiu bamme, namik padlam wangjiu, aling singra, chiujiu, tucha-e, makhen-e, halam namdi long, maksai Imphal ram long chiujiu lungjiu bamme, khatdi pabam pamlan simakjiu lungtadjiu bamme, nai ngut namik ngut lam thiujiu, Liangnam thiujiu bambo, heng thiujiu bamme, Dikiu ram Konphung, Riangwang chiujiu bamme. Chiujiu haibo tingpi tingrun namik pad namik ngut, Liangmai nam hinatu Tingwang niu chalungsa khaijiu bam. Tingwang gu chalungsabo gu padiat haise pamalan thiu makge. Haise aliu Liangmai leng ronna makge. Jat hina leng-e, kadihpiri pabam pamalan thiu makjiu, namik pad namik ngut, tingpi tingrun mai hina leng Tingwang gu lungsa gu padiat haise pamalan thiu makge. Tingwang gu lungsabo gu, Tingwang gu padiat haise, Tingwang gu pathen haise di pamalan thiu makge. Aliu chamaina gu chalungsabo ringting thiujiu lungboga, naopui naopiu thiujiu i tuhoi lungboga, takum sum lungkhangjiu bamme. Haiga pawat padjiu lungsabo hai achaliang thiujiu, achun wijiu bamme. Chiudi kasiangmai, lungraimai, naopui naopiu thiujiu lungkharaijiu bamniu maidung, kasiangmainiu 15, maksai tai riniu lungkhangjiu bammai masuang wangsai, agu lungsabo, iniu lungsa khang mibo, dethengga lungsa khang milo kachiubo si wadi makge. Sikumjiu Tingwang gu lungsabo, da paphi bam gasu chalungsabo se tuhoidi chalungsajiu bamme. Siniu wanglan rabo tingtheng leng pa chalungsajiu bamme. Paniu aliutu chalungsabo gu pakuat kubo chiubo haise, pawang bamga aliu nai ntao nchamjiu bamraleng paniu kadin khai mibo-e. Haise aliu tuhoi sibo wangtao makhai-e, chiudi maolan jat lak mibo-e. Paniu sise ladden thiukhai mibo-e. Aliu din kamibo kumjiu hiupuina masan maniu madan thiujiu diang khai mibo-e, maolan jat lak mibo-e. Sikumjiu pagu lungsabo gu pasuk haise pamalan thiu makge. Aliu nuan jaiga nkuangjiu, de aliu din kami kumjiu, kabakniu diuga kuangjiu kabam makum, nuan jaiga aliu kuangjiu, patun palam simakjiu kabam makum, tathiniu marui padlujiu, tiu marui padbo si tiulan makumjiu, aliudi sikumjiu lungkhaijiu bamniu makase, Tingwang pagu chawang tinggendi phutlujiu, aliu chamaina lun thiujiu, nuanmai thiujiu wang aliu leng jeng gasu saikhai mibo-e. Sise Tingwang gu chalungsabo gu pasuk si-e. Hainiu dinbamra, Tingwang gu chalungsabose, pathen padian, pakuat, pasuk se aliu dintang silakge, pamalan thiu makge chiubo-e. Tathoilui lui 36 gu 5 ga haichiu raokhaijiu bamme. Rapiu yo, nagu saomakbo lungsiat si tinggen tungtang bamme, nagu chamchangbo si tingpuk tungtangjiu bamme chiu. Sichiujiu Khrista ga pasiu kachapbo Christian thiujiu lunglu raleng-e, Paul niu kakheng thiujiu bam haise. Paren 19 ga chiulujiu tasi suang, chamaina gu ningting suang, chamaina gu kasibo suang, nkiubo, Khrista gu lungsabo, naliuniu silujiu, Tingwang gu tathuibo lunlungse naliu lungga pi phuikhai raleng-e chiu-e. Tingwang gu lunlungse aliu lungga pi phuikhailu raleng-e. Haisi-e Paul niu machunbo khatdi Christian thiubo gu ringtingga aliu lungtang lurabo. Aliu khuga Tingwang gu tathuibo lunlung siniu pi lungkhai raleng, pi phuikhai raleng. Kadihpiri gu chakhiu chalan, kadihpiri gu tasi ningting simakjiu, kadihpiri gu tazan tadbo simakjiu, Tingwang gu lunlung siniu aliu lungga pi phuikhai raleng. Haisi, haibo lunlung haise aliu lung-e sai, Tingwang gu lu tathuibo lunlungse aliu lungga lung bammi sai, tinggen npui se tadboga aliu maolan lakde. Haisi Tingwang ken ga madi raleng-e. Haisi saokhugasu wang ralo chiujiu sirai ra-e, khatdi deleng lo chiubodi aliu sirai-e. Kalu dinmibo paren 15 tudi niu phuileng khe chiubose tuhoi kenkhe, tinggen ga khatdi kadihga bambo kikhun hina zan pakhugasu wangbo-e chiubo-e. Aliu haise, aliu lungjiu kabam haise, aliutu kadampao haise, aliu siu thijiu kabam haise, Tingwang khugasu wangbo-e chiubo. Paren 16 ga, delosai pagu paken kadibo gu lungkawibo saisuijiu. Chamaina gu lungkawibo saisuijiu chiu makge. Chamaina gu kasibo, chamaina gu ningting saisuijiu chiu makge. Chiudi pagu paken kadibo gu lungkawibo saisuijiu. Makai ga, aliuniu maningbo khatdi khengbo suang nkiujiu, pagu pumtan niu kamngam lubuibo piu, aliu khuga tatien thiubambo pumtan saisuijiu, chiu. Paul niu saokhuga kheng bamlo chiubo si-e. Parathoi chiukhai rabo-e chiubo paniu malum-e. Wang dinlujiu dilanbo wameng tu makge. Tasing tatu tu kahumbo makge. Chiudi wahinatu damkhai lujiu, makuan malu khaijiu kabam, tingtheng karingbo Rawang khuga paniu kahumjiu bambo khengjiu bambo. Aliudi haisi sira-e. Aliu chamaina thiujiu kakheng thiubo-e chiujiu pazan leng kakheng thiubo, amun kasibo gu kakheng thiubo, chamaina niu kingwi raleng jeng gasu kakheng thiubo bamlubo-e. Sigasu aleng aliu kakheng thiubo pazai thiujiu khengbo saisuijiu, nsuan bamsuboga ji raleng kheng thiubo, ji raleng kheng thiuboga mangai mijiu nsuan, ji raleng kheng maga mangai mijiu nsuan bamsubo ra thoi thoibo bam makbo. Haikumbo hina haise pazai leng kam gasu padbo-e. Siniu aliu pawan kam machanaga deleng kheng malo, saokhuga kheng bamlo chiubo haise, Tingwang niu pikhaibo ningting, Tingwang niu pikhaibo pi haise thinpiu raleng pageng bamme. Pagu kabambo khatdi pikhaibo, pikhai rabo pamalan thiu makge. Naleng kamkhai rabo haise pamalan thiu makge. Naleng kamkhai ngam lakbo wadi ha-e. Lungwi radi, pumzai wi radi, chiudi para thiubo sira nahiuna ga lungwibo si-e. Sileng jeng gasuniu Paul kakheng thiujiu bambo-e. Nang lungwi mira, nang pumzai wi mira, chiujiu Paul kakheng thiubo makge. Hiupuina ga tanlura, hiupuina gu pumtan leng jeng gasuniu Paul kakheng thiukhaijiu bambo-e. Pagu chalungsaboga lungwibo, khatdi pagu kangambo pumtan silujiu, wa kaki ha-e, Tingwang ronna-e chiubo sikhai malum khailujiu, aliu mai hina kalijiu, malum matipjiu lunglu khe. Sigase pagu thoidam kiukhai sune. Patu simakjiu bambo gasu pagu lungsabo haise mai hina leng pikhaijiu bambo-e, pikhai mibo-e. Chiudi lukhaibo gasu pawatse, pagu lungsabose, pagu pumtanse, patu lungsabo gu pachoise, patu malumbo gu pachoise sisune. Patu lukhai makge sai, aliu lungchun gu nkhamse lekhaijiu, patu pi lungkhai makge sai, Tingwang tu malumbo gu pachoise, panahmai thiubo gu, pamai kathiubo gu pachoise aliu silu lakge. Chakha chami tiu-e chiujiu luwang maksai, tiukhai maksai, pachoi silu lakge. Aliu lungga lukhaijiu lungbo gasu, pagu pumtan, hiupuina gu pumtan, malumbo gu pumtanse aliu silu sune. Chiu makge sai aliu pazan leng ronna kam bambo-e. Palun leng ronna chapuan thiu bambo-e. Hai hina haise Tingwang kendi leng-e kachiubo di aliu silu leng pageng bamme. Paul niu kakheng thiukhaijiu bambo, malum gu pumtan leng kakheng thiukhaijiu bam haise Tingwang kendi leng-e. Chalad tu dinjiu, aliu di minister khat mai-e chiusulo. Chiusai, aliu dejiukha chalianglo, mainiudi aliutu chakhuang thiukhai-e. Paniu aliugu minister khat siniu aliuleng pageng kabambo, katam-tambo hina pikhai-e. Paniu pamaitu lungwi khai-e, aman khai-e, scheme degu gulo aliuleng pikhai-e, karam khai-e. Chiudi aliuniu kam bambo hina sira sibo minister leng-e chiubo di aliu si-e. Aliu si pamai-e chiubo si-e. Sibo meng kumjiu Tingwang mai thiuboga di aliu lukhaibo sui-e. Chiudi Tingwang ra sibo minister kumbo makge. Sibo minister chamaina chiubo gu minister sira chamaina niu paleng vote pikhaijiu patu election khangkhaibo gasu pa minister thiulubo. Chiudi Tingwang sira paphi bam gasu bam mibo-e, tuhoidi bambo-e, khatdi tingtheng para bamrabo-e, mawang bamrabo-e, malai lane. Para wahinatu damkhai lujiu mawangjiu bambo pampao si-e. Hiupuina gu pumtan haise, pasiu kachapbo Christian ringting haise, Tingwang kendi leng-e. Tingwang kendi leng lungkhaibo haise, Christian thiubo gu machun thiura-e. Palamra pakendi leng lungkhai maksai, lungkhaibo gu parambase habo-e, paruangga lungkhai mibo-e. Isaiah 43 ga 7 ga haichiu raokhai-e. Paliu hai amai siakge. Israel maidung haise, aliu haise, Tingwang mai siakge. Kendibose aleng phungwangra Iniu paliutu damkhai mibo-e chiu-e. Aliu jugeng leng, chamaina jugeng leng, chamaina lung amanra, chamaina chunwira, chamaina zandira, pazan tadra damkhaibo makge. Chiudi Iniu paliutu kendibose aleng phungwangra damkhai bibo-e chiu-e. Siniu, paren 21 gase, wanglanbo chaken hinaga phumling khatdi Khrista Jesu ga paken kadibo, Tingwang ken kadibo tingtheng tingtheng thiumilo. Amen. Chiubo-e. Paul niu kakheng thiubo haise, hiupuina ga pumtan pikhaira, Tingwang gu lungsabo silura, sichiujiu Tingwang gu tathuibo lunlungse aliu khuga pi phuikhaira, phuikhailujiu Tingwang kenkam madilu raleng jeng gasuniu kakheng thiubo-e. Aliu ringting leng pikhaijiu kabambo, khatdi aliu leng pawan pikhaijiu kabambo, aliu leng pikhaijiu kabambo chakam bamga, nang de ngamkamjiu bamlo, nang government gu katipao thiujiu tadjiu bamma, nang government gu chakam kamjiu office ga ntaojiu bamma, government gu jupao khat thiujiu, political leader khat thiujiu tinjiu bamma, chiumaksai contract ngamkamjiu thika lujiu kamjiu bamma, chali chala thiujiu bamma, chiumaksai de ngam ngamkamjiu bamlo, aliu leng pawan pikhaijiu kabambo lungga, paleng lungkhai lukhe. Pagu machun saisuijiu lungkhai lukhe. Pagu haiga raokhai bam makumjiu Tingwang gu tathuibo lunlungse aliu lungga piphui khaijiu, sibo ringting, sibo lunlungse lungpadlu, lunglian khaibo ringtingse aliu thiu raleng kamkhe. Mipum gu ringting haisira hakam mirabo-e. Tuhoi mipum leng kagengbo hina sira hakam mirabo-e. Kadihpiri gu chakhiu chalan hina sira hakam mirabo-e. Tuhoi gu ringting ga aliu leng pageng bamme. Phiukhe, karamkhe. Chiudi aliu mangai mituga hai hinase hakam mirabo-e. Chiudi Tingwang niu siuhun khaibo aliu hiupuina ringting haisira haleng lakge. Aman rabo ma, chariu rabo ma, si makge, chiudi haleng lakge. Mipum taniang gasu wangbo haisira taniang thiujiu tadlad mirabo-e. Chiudi Tingwang niu siuhun khaibo ringting haisira tingtheng bam mirabo-e. Siniu halan mirabo situ, halan mirabo situra thin achuajiu lungkhe. Chiudi halan makrabo situ thin matipjiu aliu lungkhe. Sisi leng jeng gasuniu Tingwang niu aliu mai hinaleng pumtan pikhaibo thiulo. Khatdi sibo pumtan pikhai raleng aliu khengjiu bamkhe. Aliu kakheng thiubo tingga, amra thiuniu khaidulo, pumjai wibo pikhailo, aleng chakhiu chalan pikhailo, aleng atu pilung wikhailo, aleng chakam pikhailo. Maksai angpui chengkiga atu kaka khailo, chiubora aliu kakheng thiubo keng-e. Chiudi Arawang nachunboga lungkhai lura, malumbo ringting, agu malum leng pikhailo, chiubora aliu khengbo tamme. Siniu thainai aliu maningtao leng khe. Para thiubo, aliu kheng rabo kachiu haisira, aliu gu hiuna ringting leng, aliu gu malum ringting leng aliu raiboga para thiujiu kakheng thiu ra-e. Paul niu danai padum 1 ga kakheng thiubo di, tuhoi padum 3 ga kakheng thiujiu kabambo di, aliu gu hiupuina gu ringting leng-e. Hiupuina gu ringting leng kakheng thiujiu bambo-e. Hiupuina gu pumtan leng kheng thiujiu bambo-e. Hiupuina gu mikse, hiupuina gu lungchunse rak pakhai raleng kakheng thiujiu bambo-e. Aliu di haibo rathoi jai haise thoi khe. Chiusai aliu sunai pasai haibo kadih ringting haise loikhai mijiu bam tadi aliu tingtheng aman sune. Masanbo ladkeng gasu din chali padboga, masanmai paky paky gasu nking khaijiu kabambo masanmai phumlung maidung kang mathiu riga Tingwang thoikhaibo thiu-e.